up, guys? It's Obi King, and welcome back again to another episode of my comedy reaction. Just like I do, I always give you guys the best of comedy reaction. So make sure to stick to the very end of this video to watch it with me. So do not forget to subscribe, drop nice comments, you feel me, and then share this video. So don't play. Let's go have some fun. Let's have it. Big man. Jesus! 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 No, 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 no. No, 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 no. Na small, small children be this now. I dey go your house before your mother come find you. 70 years old man. No, I no support this one, no. Na small pikin be this, so. No, I no dey teach them bad thing, no. Jarvis. Hello, handsome. Hello. Okay, please, can I have your number? Yes, you. Wait now. Look at two of us. Which person number you suppose collect? Him. Celebrate grace. Can I? This is clean. Say not by might. It is not by might. General. Sure. Thank you. Wait now. Eh? Wait. See. See my number, eh? Still collect my own factor. You dey play. Collect your number, collect. Stop, stop. It's okay. It's okay. Actually, I'm not the one that needs your number. Who need am? My boss. Hey! God have mercy upon us. You don't collect the number. Name is Favor. Hey! You'll never see my face. I think I chop this one. See fast, fast. wahala. This my wife come beg me. Person marry wife, na so so beg, beg, give me, give me. Only See you the just wife dey o. dey chop 15 puff puff, no water, no mineral, no Oh. no bread, nothing. You just dey, only you dey chop puff puff. Broke investor. Who wan beg you? This I go beg you. That's out. Now wow. Sabinus! Sabinus, na here dey. Good news. Sabinus, You know how many I years? tell you say my guy collect from Tipsila. Tipsila? Yes, na the best sport prediction channel wey dey give sure sure prediction online. We be say I tell you say my friend click the link on the bio, you come carry am enter their Telegram channel. They come give am sure game. Wey I come give you. That game don play. How much you play am? 20,000. 20,000 naira. 600 million. Sabinus, 600 million. See the way one don dey, don dey happy. My ear, my ear, say Sabinus play am. Wetin dey worry this one? Who be this one? My ear, say Sabinus play am. Sabinus! Hey! Sabinus! Wetin be this one now? Wetin happen now? Man, I come and I see problem o. Hey! Yo! Yeah, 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 yeah. You don go heaven. Tell me this. Thank God, finally you made heaven. Come with Eh, na lie. Tell me it's a lie. Come with me, come with me. So after all the suffer wey I don suffer for this life, Chai! to make money, now I make am. He say I made heaven. All those things are the things of the world. You have everything here. Come with me. MJ, please, please, please. With due respect, I don't want to insult you. Please, can you 600 kindly million. return me back to the earth? Please. MJ, look now. Look, look, look. Take anything you want, I will pay. Hey, man, yo, they don't collect one. And that's my good news. Now, him dey with my wife, they enjoy the money. Hey, my inheritance. My inheritance. You don't carry, you don't carry Imagine say na your something. wife person carry like this, they enjoy. And you say you dey heaven. I'm sorry, we don't have wives here. You don't know where, you know the enjoyment to the world. If you know enjoyment to the world, if you don't leave this angel work, come down. Come with me. Don't touch me, oh. Follow and go first. You don't touch me, oh. No, don't touch me, don't touch me. Behavior. No allow me insult you, oh. No going back. Move it. Hey! You touch me. Can you move? Hey, I'll punch you. Hey, sorry. Follow Angel go first now. You told me you were going home. I called your friends for the past 3 days. They say they never see. Are you whining yourself? I came to your house, you were not home. Ebi a lu ayé ẹ fọ́. Thinking I would engage you. Where are you coming from? You know say you don cast. No too small lie. Tell am say you get emergency, say your network no too good. Devil don show. Child of God, no listen to am. Tell am the truth. Only the truth will set you free. Set you free. You see say man marry you. So, the man no dey forget cheating. Na even Abraham lie for Bible, Genesis 20. He lie. My sister, na wetin save him life o. Child of God, tell am the truth so that the Holy Spirit go help you. Which Holy Spirit? He no go forgive you. Child of God, tell am the truth. You tell am the truth. Baby, it's not what you think o. Look at what happened here. So, I was in the house the other day and I had an emergency call that I should come to the house now, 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 now. Babe, my grandmother died of complication during childbirth. Grandmother. We're in the hospital like this, eh? Ember, it's okay now, it's okay. Stop there. Ah, grandmother died. Doctors tried. My grandmother gave birth to twins. Hey! One died and two survived. Jesus Christ. Na triplets na. Even devil shock. Wait, wait, wait. Even devil shock for this one. One die, two survive. Two plus two na wetin? Even devil don. On my way coming, do you know that I was kidnapped? Jesus! Lie, lie, lie. Lie, lie, lie. Na you dey do sign of the cross. A two-factor authentication. Ah, too insecure. You always feel I'm cheating, cheating. You know what? I am very sorry. I'm very sorry. I didn't know. Check my phone. I'll give you my password. It's okay. No, no, it's okay. I'm sorry. Collect am. This is to show you how sorry I am. Will you marry me? Omo. What is that, mumu? You know I love you. Oh, sweet in the middle. Yes. The tire. You don reach here just now. Kpekus no dey pass the leg. What do you mean? You dey engage hook up here? You know, this is my baby girl now. Na my place she dey for the past 3 days. Blood of Jesus. Even devil pikin dey shout blood of Jesus. Na my guy side. Na dem take give me referral. Omo, when dem give me this girl job description. No, no. Alalo. One. Go do you well, Aje, I in short. See, you be. Go, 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 go. Who be this? Sweet in the middle. Omo, you don cast. Just dey comot now. How come? Income. Income. Over, everybody don come. You are welcome. Omo. You said your grandmother died of complication. That's where you went to. Oh, where's now? You said you were kidnapped. Oh, where's Akpo? Una wait first, make I see this popular demand. Hey! I don carry am for fine city before. Even you too. Even you, even devil sef. I come dey waste my time sef. See, see, angel. Anyway, just propose we fit dey help you now. At least make she get house. The last time wey I carry am, she no gree go. Na the kneel down wey I kneel down, sister dey pain. Now I know why Jesus wept. Jesus wept. He burst crying. Omo. Wahala. Jesus! Jesus. Hey, hello, fine girl. Abeg, I want make you help me do something, abeg. Abeg, I need your help. She no dey see now. My ex-girlfriend wey I just break up with, she dey come. So I wan make her know say I dey hot for just 2 minutes. I want make you pretend like my girlfriend. So I wan make her know say she dey miss better thing. But bros, I no know you. Na one day dem dey know person. Abeg, just help me do this thing. I go find you small thing. Okay, no problem. I accept. No, carry on. Make she know say I fit still date fine girl. I want make she even dey cry for two eye. She don dey come, she don dey come. Honey pie. Honey, sweet, sweetie. My sweetie potato. My shushu. My sugar. My honey. In fact, my heart. My mouth. Baby, see this thing wey dey inside my phone. E funny die. Bros, abeg, no vex. This thing wey you dey show me so. She no dey see am. I blind. You no know since. Ozuo, you break up with me. You go dey date blind girl. You no see your life now. From fry pan to fire. To fire. So you, okay, you really know say you be frying pan. Oh. Jesus. Leave am. He love me like that. Yes. Abi, baby, you no love me like that. Gbogbo ngwo. Baby, where you go now? Make we finish wetin we start. Gbogbo ngwo. Gbogbo ngwo. You don leave am comot, but you really be mumu. Na the chance be this. Once you reach where im dey, blow am. Him go die. Hey! Sharp, you walk. More deals. More deals. You don kill your babalawo now. Your children are the ones causing chaos in this school, and we're tired of them. Hey! Teacher, is that why you called me? Yes, sir. Please, we need to do something about this. Dear teacher, the problem that they used to cause at home, have I ever called the school to complain about it? No, tell me. Have I ever called you to complain about it? Jesus. But na you be their parent, na you dem go call now. Abi you want make dem flog them? Ah, this guy is mumu. Hey, debtor. Sat me down on a Saturday morning, one on one, and told me, said, "You, I will kill you." Sakpa don dey show me shaking. Huh? I am at the location. Keep using the map. Na inside bush you dey, Baba. Sure, can't wait to meet you. Na inside bush be the location. Hey! Hey, wetin dem dey call these people? I don forget wetin dem dey call these people. Hey! Hey! Omo, this girl no get sense o. Jesus. The guy is here. The guy get sense, you see am. Madam, answer me now, make I dey go now. Calm down now. Why you dey rush? Calm down. How much is it? It's actually 36,000 naira. 36,000 naira. How? From Orchard here? Ah, na me get the app. My money is 36,000 naira. Explain how it's 36,000. Explain. How is it 36,000? Oh, you wan make I explain? You wan make I explain? Hey! Deep down, you wan make I explain? That thing wey you talk, repeat am again. Babe, I'm going to miss you. I'll miss you too. Don't worry, I'll come and visit you during the week, okay? All right. You really want me to explain? You go see another man o. Ah, wetin dey look you this low life thing? Please enter this car, let's go, joor. No be so things be, madam. You go see another person o. Baby. Jesus! His money is actually 36,000. Mommy, oh, my body dey shake. You mumu, you mumu. Why you dey ask? Why you dey talk that? You for leave am make explain now. 3678. You for leave am make explain, mumu. 55 cents. Better stick to that boy. If I no laugh, I go cry. So it's better I laugh, even if I have to force it. You get skeleton for your cupboard, you wan threaten the guy, you dey mad. Baby, will you marry me? I know. Why you dey slap yourself? Be my wife, my lovely wedded wife. That one work, that one work. Bia, bia, over sabi. See as e dey waka, you are faster than your shadow. Me, I be your shadow, but e don dey go front. Na you dey want, na you dey go my boyfriend side, na you dey marry am. You just pray. As I dey follow you dey talk now, if I reach that place, you open this your gutter mouth, I dey talk to you, you dey do hmm, wetin dey worry you? Ị na-apụ ala. If you reach that place now, you shut up your mouth. Ị ma ife a na-akpọ fem, F-E-M, fem. You close your mouth, no tell am say all my ex-husband and my ex-boyfriend, say I don beat them. Na wetin make them bring me back to your house. Ị na-anụ ife m na-agwa gị? No tell them say I dey beat you for house. Na-agwa gị okwu, you dey answer me, you dey answer me. Ọ gịnị na-eme gị? Osama, I don hear now. Help me, help me, help me, help me. Who be that? Wetin you call me? Na puala, ala na apụ gị. You know me na, if you try rubbish, m tie gị fetin kakolopan. As I dey go now, you go coordinate yourself. 1-0. Ị na-anụ ife m na-agwa gị? Take your yellow, red and wetin make you wear. We can go now. Comport. No nwayọ. Anyị apụwa sise m ya. Let's go. Hello, motherfucker. Ụkọchukwu ere m mkpọmpa. Relax o. Relax. Achọ m ikpo ya na. No, never, no. Daddy. Baby. You know me before. See cast. You just cast yourself. You see this diamond ring wey I dey give you like this? Na diamond ring wey my oga dey sell 600,000. I just dodge am from inside shop, come give you, make you carry am go propose. Abeg, as you finish your proposing, just bring am come back. I no wan hear say my oga sack me because of you. Trust me, abeg, abeg. Ah. You vex throway am. You mumu, you go always mumu. I don die. You really mumu. But this guy mumu. Why you throway am? Good afternoon, sir. Ah, madam, well done o. Abeg, I dey find Eda. Eda no dey house. Hey, I no be wan give am money o. I be Olidara woman. You fit give us na, we dey help Eda keep things, na our father. Eh, okay, no wahala. Pluto, I no trust you. Na 500,000. Sir. Okay. So. Pluto, Eda go finish you. Na 500 clip. No wahala. Okay. Eh, abeg, wait. You go tell me your name so that I go write am. OZ Osakpama. OZ Osakpama. Okay. Okay. No wahala. Thank you. Abeg me give am o. Sharp. Okay. Thank you. Hi. Dem no go lock gate. You don carry Abeg, when dem lock this gate? Na Lord Good News. Awe good news. Na your rent now I wan pay now. Ah ah, rent. Sharp. Ah ah, Pluto. Landlord. Eh? This is 400,000. Cash! 400,000! Sharp. Pluto, wetin you see? I no even pressure you. You don pay 400,000. Thank you. Gbese, gbese. Oh boy, don carry money. Eh. How much I come dey owe you now? Oh, you know say na 2 years you dey owe me and na 500 per rent. So like this now, you don dey owe 600. 600. Go your way. You no even still pay finish. In few weeks, I will pay am. Oh, Baba, na you do this one for me. I mean, just dey road don dey complain say where I go see money nya, because I get project. Make I rush enter house. Make I go count am so that I go write am down. You understand? Landlord, no need. Landlord, na your money dem still give you. You know, I no go forget. Yes. Na your money dem give you. Madam Dara Koya o. Do my dear, abeg go there one dark. You tell me say you dey come. I no see you, I no see money nya. You say what? You say na my, who be Osakpama? Who be Osakpama? Who be, I no get Osakpama for house. Na only me one dey stay here. Eh? E dey use am do the meter. Oh, oh, na Pluto. You don go give my money to Pluto. Oh, wait, only that woman. It's na prank. Tell me say it's a prank. Say you are pranking me o. He say dey use your hand dey hold your liquor. You wan be me dey sign. E reach one want to give me money now. You dey give another person. Na you dey owe me o. I no see money o. Na you now you want do am. I no see my money. How much you give them? 500K. 500. Pluto call you. You remove 100K inside, give me 400. Wow, for inside my money. Anyway, na you now you want one. Me don talk my own. Baba. Oh, my God. You say you dey use hand dey hold your liquor. Pluto. Landlord, wetin Lare, lare, agbo wetin dey sup? Pluto. You no even see me. Tell me say wetin don happen few minutes ago is a prank. Say it's a prank, say una dey joke. Tell me o, Pluto. Landlord, we no dey joke na. I just paid my house rent. You don pay your house rent. You dey do simple. You dey follow am. Na jail dey hungry you. You are playing with jail. Pluto, only that woman did not reach here. Ah, Pluto. I will not see any woman come here. Oh, you no see contribution woman. You no carry money from her. Papa, we no see anybody. I want to collect money from anybody wey we no see. Pluto, you no carry money. Okay, where you come see money wey you give me? Landlord, wetin dey sup now? We no fit also. We are vibrant youth now. Oh, you are vibrant. If I hear forest, your pain, I will say, wow, nice one. No problem. Yeah, we are boys. Literal woman. No be you be Osakpama OZ. According to, but you no dey talk o, I go enter you. If I enter you, I no go see space take come outside. I will stay inside. Talk again. Landlord, my name na Pluto, no be Osakpama OZ. You wait, don't confuse me. Wetin be that name again? Oh, my body dey shake. Me wey dey find money for project. You wan make elder mind as the BP rise now. Number to go, no dey go. Pluto, you mumu. Pluto, no worry. Since you dey deny now, no problem. As a matter of fact, I don't have issue with you because Olitara woman now dey follow sign. I don't know why he will not give you money. Whatsoever prank or prank wey una dey prank, e no concern me. Na Olitara woman go hold. Make you no worry. No problem. You dey hold me o, you dey hold me. Oh! Na balance. Oh, oh. Landlord, na balance we dey owe you. Oh! Omo, this money wey me and you borrow so, make no pass 1 week. After 1 week, return my money. Brother, calm down now. I go pay your money. I dey with you now. You na my brother. Elder, we know. Happy blood choke. Ha! Me also make me come tell say me wan your borrow this my blood 3 million. I say you go pay me within 1 week. So me your one make you help me be eyewitness. If he say go pay, go pay now. You get me give am. Pay now. You think it's a joke? Otega, Venita, dripping on the knockout. My son, what brought you here? Baba, money wey I borrow from this guy, I no wan pay back. I wan make him kpeme. For what? What do you mean by kpeme? Baba, I wan make him die. You wicked o. Ogirigiri kana tuwa. Ogirigiri. You wicked o. You really wicked. Aje. God have mercy upon us. Please. Call his name three times and stab him in the mirror. Aliko. Just dey play. Aliko. Eh? Aliko. Ah! Jehovah Jesus. Ogirigiri. Ogirigiri. Black, wicked, belle black. Ah, this guy wicked. Now, picture. I thought this is one person. Na only picture be this. I wan make him die. Make him die. Just one. Na devil na you be. Devil na you really be. You can go. Ogirigiri kana. That's a bello you for 3 a.m. You wan come here, you quiet. Jesus. Don't call the name of the Lord your God in vain. Where is my money? Aliko, abeg. We dey no die. Abeg. No allow my money pass 2 days, else I will deal with you. We dey no die. Baba don rape me o. Just dey play. Dey play. Baba, why you go do fake juju for me? Watch your mouth before we strike you. Oya now, make I strike you. Eh? Jesus! Jesus! See as you come dey, see as you come dey do evil, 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 up and down. Jesus. First thing tomorrow morning, I want una kill this guy. Eh? Consider it done. Whatever. Shut up. Hello, babe. I'm outside. See wickedness o. Jesus! Hey! Jesus. You no dey see the nose. Jesus. See say na play play. They don go kpai another person. Our balance. Aliko, you again? You know say make me come tell you say your time is up. Devil na you be. Devil na you really be. Follow me. Na wow. Take. Na our only family land na I sell take raise this money. Take. You sure say e complete? Sure. I go lie for you. Hey. Omo, na this thing we dey see o for this life o. Jesus. Thank God say na dream o. Which kind dream? Oga, wake up. What? You don wake up, Uche. It's not possible. Calm down. Wait, wait. That means say that first dream na reality. Doctor, abeg help am. I hope say this thing no go affect him memory o. No, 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 no. Don't worry. I have to give am injection. I'm coming. Please change me back. Okay, let me get the injection. You'll be fine. Sorry, yeah. I miss my mommy. Did you notice anything? This guy don't get sense. Oh God, oh. Yeah, also, like, big kudos to all these content creators. Like, seriously, I don't know where these guys normally get these ideas from. Like, they are doing so, so much. See, like, please, if you are not following any of these guys, I mean, I just go follow these guys. They need you guys to follow them. Subscribe to their, especially this last guy. Just subscribe to his channel. Believe me, which guy? See creativity. Like, he was urinating and then car hit him. Then he now woke up thinking it's a dream, only to find out that he was actually hit by the car, but he was actually dreaming while he was being treated. Omo, omo. Thanks for sticking to the very end, guys. I really appreciate you sticking to the very end. You understand? Check out my other videos. There's so many videos on my channel. And if you're yet to subscribe to my channel, see wetin you dey miss now. You're missing out a lot. Make sure to subscribe. Drop nice comments. It's important. And share this video. So, see you in my next video, guys. Peace and love.